Охотный двор көрдөрөр. Я каваннархом бар беселетне өтөм биле. Кабан хата баккыматта. Эш, табымы, явно шиш бирген. Тем более бестилетнем болу. Добрый день. Хакылар бит кетті. Үтө күнүнэн мен кэллим. Мерчендайзер диэн анда. Мерчендайзер буолбатах. Мерчендайзер. Мерчендайзер диэн. Өйдөөн кэбис сөптө. Мерчендайзер диэн буолар да. Минчин мерчендайзер диэн. Мер Бу уопсайынан хөптө. Хакылыттака эһиги атыыгы тергеңи товар барыытын үрдэтэ үрдүк таһымҥа таһара кэллим мин. Ол иһин кэллим мин. Бэйбит каддары бэйбит атылыр күрдүөтүбүт. Вот именно курдук эрэ. Курдук эрэ дии бу. Барыта курдук эрэ. Ол иһин мин кэллим хөптө. Көр истинэ. Мин кэллим. Бог. Таҥа таҥа. Бог. Бог продаж. Чемпион чистой прибыли. Уонна ким диэчилэри? Король. Вот король. Король по выкладке товара. Вот. Хөптө. Онон будем работать, ребята. Манна буллаҕына Крутой эбиккин бытта. Хата эйиттен үөрэммикки. Бэһэм эмиэ баҕар мерчендайзер буолуом. Бу киһим онно манна киирэн барда. Тоҕо? Хөпкө гына бар буолуо дии. Именно баҕар буолуо дии. Хөптө. Онон оннук. Бэлэммит, бардыбыт. Турума, бардыбыт, батыһын. Оннук уолаттар. Холобура, бу эһиги олох спецназ курдук буолуохтааххыт, спецназ. Ол эбитэ мин курдук. Хөп. Холобура бу клиент киирдэ маҕаһыыҥҥа. Товары көрдө, сразу ылыахтаах, сразу, моментально. Оннук курдук биһиги кыраһыбайдымынык товардарбытын ууруохтаахпыт. Оннук үөрэниэхпитин наада биһиги. Те биһи буолу эһиги икки. Дьэ ону хатаатаххытына ким? Дон Дракон Ван Дам. Дон Дракон Ван Дам курдук буолуохтааххыт. Оччоҕуна осана киһигээбэккэ аттахха Toyota Nissan ии массыынан айда буолуоххут. Эптэ. Чэ, бэлэм? Чэ, бардыбыт, кэлин манна. Бэлэмҥит? Бэлэм? Чэй! Үчүгэй, үчүгэй. Лай, молодец. Сахалар, уруй! Фу, өрөм тохтоо устаат. Старший продавец айттың не Хо, это был уже дигитте. Это еще цветочки де. Не билиалынында. Ким десилери? Ягодки, малинки, калинки билиалынында. Бадутя. Так, ребятки, билигин, разберем еще один кейс. Туох кейс? Ханна бар кейсің? Туох бар ол кейс? Умнан кэбисите кейстен тылы. Сервис тем бар. Орто туруу бараан дойдуга сервис тем бар. Бля, ты сервис тем тугун? Эм бля. А, били, типа, клиент всегда прав инди Вот, почти. Ти не кудуга. Эм бля, тугуме. Клиент всегда прав, когда не требует своих прав. Очень смешно, Альберт. Кынан баран эһиги. Өйдө. Клиени кытта хайда курдук арылхайдык тиийимтиэ гына ис сүрэхтэн кэпсэтэргэ минигини үөрэтиэҕим. Ити дьаха важный. А, ну ас меха тыйбын. Надя, Дера, давай. Сахам сирин олохтоохторугар урааҥхай сахаларга учур маҕаһыынтан кэлэн таҥнын, баҕа санааҕытын толорун. Хадай. Ыраах сахаанны хайдах. Үчүгэй. Оһуобай, ынырык үчүгэй. Кынан ман ката корректировкалан бириэххэ. Уопсайынан биһиги Жан-Клод Шварценеггер курдук олох саҥаран-эҥэрэн, этэн-тыынан уол оҕолоро буолуохтаахпыт. Бу клиени кытта истиҥник аһаҕастык кэпсэтиэхтээхпит. Мэйин эрэ оттор бу эһиэхэ маннык буолар уулу. Туох? Нууччалыы. Кыракый маннык тыллары бэлэмнээбитим. Тәрэ Евгений, начинай. Здравствуйте. Вижу, вы попали под дождь. Да. Хотите, угощу вас горячим чаем? А вам черный, зеленый? А, а так биһиэхэ чэй, чэй хуа. Мин кэллим ди. Чэйдэ баар буолуоҕа. Тәрэ Альберт, аны эн. Добрый день. Замерзли? Да. Что-то холодно сегодня? Похоже, произошло отключение июля. Шутка году. Тугуй бу? Булчуттарга тыраманнык кэпсэтэххэ хаппаттыы хаҥылар булай. Так, Альберт, оставить панику. Мин барбын не мен. Чулуу. Чулуу болода. Чулууттан чулуу мен тир мен ти бар. Кини сатан саңба мерчендайзера. Мен методтарбын кимде сирбетеге. Так что one more time. Let's go. И плевать, что не ловится рыба, и комары-палачи. Однокомнатная палатка, тотем чинук укроет нас от ночи до зари. Итинник курдук, эһиги табаары тута көрдүгүт уонна хоһооҥҥо хоһуйаҥҥыт эһиги килиэҥҥэ тыылыахтааххыт. Оннук курдук сытыы тыллаах дьоннор буолуохтааххыт эһиги, мин курдук. Эп, эн холобура, табааргын рекламалаа миэхэ. Маннык. Бу наһаа үчүгэй. Бастаан нуччалы хайырдым дуо? Давай. А нуччалы да? Без этой приманки мыша не ловится рыба, без этой приманки рыбалка не будет. Не будет. Үчүгэй. Эни просто хақылы етен көрөр. Хақылы. Кутуйаҕы кытта балыкта, кутуйаҕа суох аччыкта. Үчүгэй. Ну, нуччалыы только. Нуччалы. Дьэ, Альберт, аны эн очаратын. Казан? Казан. Казан, мазан, для вашего плов-плов. Шампуры для вашего шашлык-машлык. Казаҥҥа аста уонна астын. Казаҥҥа буһар уонна бэйэҥ буһума. Оннук эрэ билэбит. Буһума дьэ. Үчүгэй та. О, уопсанан хайыахха. Итин бартымнан биһиэхэ билигин челлендж биллэрэбин. Хөп челлендж. Ким мин методтарбын туһанан элбэх табаары тылаабыт ол кыайыылаах буолар. Хөп. Бэлэмҥит? Ча, барда, начинаем. Так, уолаттар манан күрэхтэһиибит түмүктэнэр. Молодецтар. Ааҕабыт. Бастаан эйиэнин Альберт. Так, эйиэнэ тиэрмэс. Палатка. Ага, уонна олоппос. Икки штука. Бу курдук буолар. Онтон Евгений киэнэ Оксу. 123. 123 кутуйаҕа тыылаабыт приманканы. Того маннык буолар. И уопсай түмүгүнэн кыайыылаах буолан таҕыста Евгений. Уонна тон эйигин эҕэрдэлиибит. А так премии диппэ? Бар. Бар болу. Бағар. Бағар. Бар болу. Кыайыылаах диэн хайда ол? Ити көп-көрө приманкалар атыылаан баран миитэрэл бэйэлэр дөстүл. Усан монетизатор методын үлэлээбэт. Хайдар дьиэлээдэ хайдахты. Дьиэлээдэ. Мин. Да, убай, оттон кыайтарара хатыаххын наада олла. Конечно. Наһаа негативтаба буллаан дьэ. Бүгүн Женя кыайда хасын эн кыайан. Дьон тугар үөрүөх тустаах. Дьэ бу кыайыылаахпытын биһи эҕэрдэлиэх тустаахпыт. Тэрилтэ аатыттан уонна тон наҕараадабытын туттарабыт. Наҕараадан буолар иэнэ тон биллэн туран үчүгэй үчүгэй үлэһиккэ үрдүкү бу кэлэр ыйдааҕы былааҥҥын биһиги сүбэлэһэн бараммыт икки үс бүк үрдэтэргэ хананныбыт. Онон дьэ кэлэр ыйтан олох өссө күүскэ үлэлиэххин наада. Уопсайынан бу учур маҕаһыыҥ эн курдук бырайсалыстан наадалар. Кытаат. Эн кыырма. Эн биһикке балыксыттарга, рыболовтарга уруй айхал. Тэ, үлэлээн олтор.